Wann ech meng Wunneng dann elo wëll verkafen oder verlounen oder wann ech eppes sichen, wéi gesinn ech dann, datt et dee richtege Präis ass? Jo, de richtege Präis, dee gesäit een eigentlech un enger, op Basis vun enger Evaluatioun. Eng Evaluatioun vun enger Immobilie, dat ass eng Momentopnam, mee dat ass och e Schrëftstéck. Dat ass u sech dee Präis, dee festgeluecht ginn ass fir ähnlech Bären um Marché, déi awer verkaf gi sinn, dat heescht, wou den Objet sech realiséiert huet. Dat ass also e Vergläichswäert. Mir geet dann elo net duer, wann ech einfach zum Beispill 10 Agencë bestellen, fir mer ze soen, wéi si de Präis gesinn. Also eng vun deene schlechten Approchen ass, 10 Agencen a Concurrence ze maachen an dann ze kucken, wéi déi sech eropschaukelen, fir dee Präis ze nennen. Do geet et just drëm, fir Mandater ze kréien. Et ass besser, et kritt een eng konkret Evaluatioun, eng konkret Evaluatioun, do gëtt eng Wunnfläch opgestallt, do gëtt et Normen dofir, fir dat ze maachen, do gëtt den Zoustand gekuckt, d'Vétustéit gekuckt, do gëtt den Energiepass gekuckt an da gëtt e Präis ermëttelt. An dat ass am Prinzip gëtt dat an engem schrëftlechen Dokument festgehalen. Kann ech net einfach de Präis am Internet, zum Beispill op wiwi.lu kucken, vun ähnlechen Objeten? Dat ass ëmmer gutt, eng gutt Indikatioun, mee ech mengen, et ass schonn e Milieu fir Profien. Ech mengen, et ass ëmmer besser, et freet een deen, deen dat op engem professionellen Niveau mécht an dee gëtt engem och eng objektiv Vue iwwert de Präis. Dofir sinn ech der Meenung, datt een hei fir esou een Objet et besser huet, fir een ze froen an datt een sech do begleede léisst.